się tutaj dzisiaj, żeby zaprotestować i pokazać nasze niezadowolenie z powodu ustawy, która jest dzisiaj głosowana w Senacie. Jest to już ostateczne głosowanie tej ustawy. Jeżeli zostanie się przegłosowana, to trafia na biurko pana prezydenta Komorowskiego. Jeżeli on podpisze, to wchodzi to w życie. Ustawa dotyczy nasion. Jest to ustawa nasienna, która jeżeli zostanie przegłosowana w takiej formie, jak zostało to zaprezentowane, zaproponowane przez polski rząd, zezwoli na obracanie i sprzedawanie na terenie Polski nasion genetycznie modyfikowanych. Rządzący twierdzą, że są przeciwko GMO, że chcą zdrowej żywności, naszego bezpieczeństwa, a jednocześnie z drugiej strony wprowadzają ustawę, która zezwala na sprzedaż na terenie Polski nasion GMO. Jest to sytuacja po prostu absurdalna, żeby nie użyć mocniejszych słów. Dlaczego jesteśmy przeciwko temu GMO? Bo ktoś się zapyta, czemu protestujemy, czy jesteśmy przeciwko postępowi, czy chcemy wrócić do XIX wieku. Nie chcemy wrócić do XIX wieku. Chcemy mieć bezpieczną żywność i mamy całkowite podstawy mieć obawy przed tą żywnością. Te obawy nie wynikają z naszych jakichś tam wymysłów. Te obawy płyną prosto od naukowców, którzy to GMO badali. Ostatnie badania profesora Seraliniego w Unii Europejskiej za unijne pieniądze, które pokazały, że szczury karmione żywnością GMO miały ogromne problemy zdrowotne. Te problemy były różnorakie, tam były guzy, były deformacje układu pokarmowego, była białaszka, był również rak. Ta żywność trafi na nasze stoły, już niestety w jakimś sensie na tych stołach jest, ale będzie ich jeszcze więcej, to na efekty nie trzeba będzie długo czekać. I to będą efekty nie tylko zdrowotne, ale również efekty ekonomiczne i to nas uderzy w pierwszej kolejności. Przede wszystkim parę tygodni temu Federacja Rosyjska wprowadziła zakaz importu na swój teren żywności genetycznie modyfikowanej. Federacja Rosyjska jest jednym z największych odbiorców polskiej żywności. Zastanówmy się, jak to wpłynie na polski eksport, na polskie rolnictwo. Polskie rolnictwo dostanie ogromny cios, jeżeli Federacja Rosyjska zamknie się na naszą żywność. I nie będzie to tylko Federacja Rosyjska, bo jeżeli Francja, Niemcy, większość krajów Unii Europejskiej zamyka swój rynek na GMO i są tam już stosowne zakazy wprowadzone, to również nie tylko Rosja, ale i konsumenci zachodni również się zamkną na nasz rynek. I w pierwszej kolejności nie tyle, że kwestie zdrowotne, ale właśnie kwestie ekonomiczne nas przede wszystkim uderzą. A w kilku następnych kilkunastu, kilkudziesięciu latach będą to kwestie zdrowotne. Ponieważ badania nad GMO pokazały, że w drugim pokoleniu szczury karmione GMO miały właśnie różnego rodzaju problemy zdrowotne. W trzecim pokoleniu wiele z tych szczurów po prostu już było bezpłodnych. Także krótkowzroczność klasy rządzącej w tym momencie jest po prostu porażająca. Mamy nadzieję, że ten mały tutaj protest w Wrocławiu, inne protesty, które ostatnio się odbyły w Warszawie, w innych różnych miastach, jak przekonają, nawet jeśli nie Senat, to pana prezydenta Komorowskiego do tego, żeby tę ustawę zawetował. Jest jeszcze kolejny argument, żeby tę ustawę zawetował. Otóż ta ustawa, która została zgłoszona przez pana prezydenta, to nie jest już ta ustawa, która jest dzisiaj głosowana, ponieważ z ustawy oryginalnej, którą zgłosił pan prezydent, która była całkiem sensowna, tam były naprawdę zdrowe zapisy, które zakazywały GMO, które w miarę nas chroniły, to z tych zapisów praktycznie nie zostało w tej ustawie już nic. Ta ustawa została wykastrowana przez klasę rządzącą i w obecnej formie, w której wraca na biurko pana prezydenta, jest całkowicie inny. I tym bardziej poraża i zasmuca postawa na przykład pana doradcy pana prezydenta, który ostatnio w telewizji wystąpił i przyrównał nas tutaj, którzy boimy się takiego GMO, nie chcemy tego GMO, przyrównał nas do XIX-wiecznych ciemniaków, którzy boją się samochodów, ponieważ krowy przestaną dawać mleko. Tak zostaliśmy generalnie pokazani w telewizji przez profesora Nałęcza, który jest doradcą pana Komorowskiego, który podobno jest przeciwko GMO. Więc w tym momencie ja się pytam, czy oni naprawdę są przeciwko GMO, czy to jest tylko po prostu taka poza, takie udawanie, że tak, my jesteśmy fani, jesteśmy przeciwko GMO, ale jak tylko zamkniecie oczy i pójdziecie spać, to my to GMO przepchniemy i tak. Bo tak to niestety wygląda. I dzisiaj tutaj mam nadzieję, że uda nam się chociaż w jakimś minimalnym stopniu zmienić tą sytuację, poszerzyć świadomość osób, które tutaj będą przychodzić, którzy nas zobaczą może w telewizji, słyszą w telewizji, czy w radiu nas usłyszą, że ta siła niezadowolenia jednak mimo wszystko zmusi pana prezydenta do odrzucenia tej ustawy i że Polska chociaż w minimalnym stopniu odegna, że odsunie od siebie problem związany z genetycznie modyfikowanymi organizmami.